Tini chini Simna constituency ni bisingo kwlaijak. Ang tini Tipra Motha o phaiwi gwdal phaikha. Hai khe ba ano o jaga tini o panda o phaiwi ano lamsokmani bagwi o lamsokmung pandani sobhapoti chini Tiprasani bagwi samung khlainai chini takhuk okra chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Tei tini o panda o phai manjakjak chini Tripura hasteni Maharaja Bubagra nobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Tei Tipra Mothani President Sir Bijoy Kumar Rangkhol, tei tini ADC ni Agriculture ni Montri chini Da Animesh, tei chini ani takhuk Suhel Debbarma, tei oro MDC, joto okrarok, tei oro phai manjakjak joto Tipra Mothani okra chakra manwi kiching ani sak chalai, tei tini ani logi o jaga 500 ni slai phano kwbang family, IPFT yakarwi 2000 ni slai phano kwbang voter ani thani hisab sokphai suya kho. 2000 se? 2177. 2177 voter, 510 family, boroknobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini tamni bagwi Bubagrano logi rinani bagwi yapri sekha hwnkhe chwng saimano Tripura haste 184 jona raja rule khailangkha. Aboni pore chwng democracy o hapmani yagulo o jaga kwbangma neta montri chalailangkha. 71 bosor romwi chwng sudu rajniti no khlailangkha. Khlailaikha jotono janjani power, janjani chair ni samung khlailangkha. Phiyaba chwng tabukbo buini dophani seleng wngwi samung khlaima tongo. Ang personally agi cherai phuruni simi phano, jephuru college o ang poriwi tongo, aphuruni simino ang Bubagrani banner kwrwi ang kunu program khlaiya kho takhuk tei bukhuk song. Aphuru ang kunu politics bai gwdaljak kwrwi, hai phano Bubagrani banner kwrwi omtwi hai ang kunu program khlaiya kho. Phiyaba chwng dophano mwthangna hinwi thangtani rajniti o khlailaiwi, hai khe politics khlailaiwi janjani bodol wngwi mano. Ang muchung sukha, muchung manino je Tipra bai IPFT thansa khlaiwi Tripura hasteo samung khlaikha hwnkhe tamo Tipraland, tamo Greater Tipraland chwng manani kwlai wngkha mo takhuk tei bukhuk song. Phiya 19 tarikni je kwthalaimani Rajbari o Maharaja bai IPFT ni leaders rok aphuru Tripura gwnangwino jotono kha kochom laikha tei tongthok laikha, baji sok laikha. Phiya chwng paithago tamo nukha, abo norok bebakno sai mano, abono ang tini o jaga tei sanani thanglak. Karon chwng nugo lai thangnai itihaso kunu rajnitik bodol, kaisa rajnitik bodol yakarwi tei kaisa rajniti o hapkha hwnkhe o je khlai tongmani rajniti bodol abo hamya, abo a jagani leaders rok hamya, omo hai kheno chwng majra berlaiwi kok salaimang salaimang chwng tini chwng jora twi 2021 bisio sokphaikha. Ang koinani muchungo chini Bubagra bo jotono no koyo. Keboni birudde kok se ta sasidi. Chini Tiprasa bai Tiprasa chwng jotono thansa, chwng keboni birudde kunu kok kwrwikha. Chwng jotono no koinai chini Bubagrani naharmungo Bubagra bai baksa yapri senani bagwi sara Tripurani joto Tiprasa rok, bises khlai ano Facebook o, WhatsApp o kwbangma borok no chajago, hamjago hinwi swinai rok tongo. Ang borok no jotono no koinai, tini ang Bubagra bai yapri sebaikha, norok bo jotono Bubagra bai yapri sebaidi hinwi ang tini o pandani bisingtwi jotono no koinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Bwswkango chini kwbangma samung tongnai, omo hai dophani bagwi samung khlaite khlaite chini dophano buphuru phiyok mannai, omono chwng nogo achuk twtwi bokhorok thanda bai chwng ma babinai takhuk tei bukhuk song. Sabo dophano hamjagwi man, je borok, je jati, je munusu sacrifice khlai mano, o borok rokno dophani bagwi samung khlai mano takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng tabuk chwng jora twi Bubagra jebabe sacrifice khlai samung khlaikha, tei kunu netano chwng aswk sacrifice khaimani nukya takhuk tei bukhuk song. ADC chongmani yagulo CEM wngnai, CEM wngsinai hinwi kok rijak tongmani, kintu bo dophano thansa se nai nango, dophani thansa khlai maya hwnkhe CEM wngwi kunu lab kwrwi hinwi chini bubagra tini CEM post nahaya. Khlai de mano amtwi hai borok kaisa cabinet post no yakarwi haino MDC wngwi tongnani mwnwi muchung, othocho bui jotono muchungjago bono CEM khlainani, kintu bo tini udahoron phunugwi rikha, omo hai modern jugo omo kaisa sacrifice. Aboni bagwi chwng Simna division ni joto IPFT khlainai rok uansukha, ang sakha, bubagra no waisa logi rilai sinai, paithak chini choba, o choba twino chini Tiprasa rok mwthangjak sitong hinwi ang jotono koimani bagwi tini chini logi oro phaijak. Ang ani bason log riglak chini bubagra joto message rinai. Ang omo simi se kisa koinai, tini chini bo bo khorok bwswk leaders ni under o bwswk family phaikha, chini main leaders rokno chwng norokno kisa sini rinani nango. A list ang koinai chini division secretary no tubnani bagwi. Eko borokno ang je je chini leaders rokni bumung sawi borokno koinai yang kisa line thai bachanani bagwi. Borok